और आज ये युवा अधिवेशन आप Jara jara hai bo kok kwcharna abo sanani muchungo. A je kok kwcharnai rok, na 23 o borok sikla o phaimaya, na 24 o phaimaya, na 25 o borok phaimaya, borok kuno din phano thansa o hamjakmaya tongo. Borok agi bo kwrwi, tak bo kwrwi, nogo achuk achugwi sana simi chugo. Amo hai kwbangma tongo hai se. Abono sakha le. Je Tiprasano twiwi, je Tiprasano bokhorok togwi rajniti khaimani a party tikinai hai se. 35 bosor mane Tiprasano bokhorok tok togwi rajutw khailangkha bwle. MP chakha Jitendra Chaudhary, minister chakha, tam khaimankha ba Tiprasani ta. Tabuk hwnkhe borok se 125 amendment bill nangkho, ADC o direct funding nangkho. Ha? Abo mane o lai thangmai purkhe kunu kwrwi niji aswk purkhe tung tung tongbai kunu kokya. Tabuk om hai jinis. Abo tabuk Tiprasa rok sijan nango hai se. Just kaisa borok sao, tamni bai 35 bosorni kokmang sa hai sao. Tamni bai sayang na ba? Chwng je 5 bosor o se Tiprasani bai aswk kok sai phaikhe 35 bosor nok tang saimaya wngkha ba? 35 bosor Tiprasani unnoti tamo wngkha ba? Tiprasani bo jaga development thang soi khe ba? Khaiya. Kono khaimaya, sudu Astobol tini o je chwng tabuk tabuk tongmani Astobol moidano Tiprasa rokno Agartala o thanani phaidi hinwi gari bhara tubui flag kwchak tubui lal salam hinwi simi 35 bosor ses. Je Tiprasano bogo bokhorok togwi rajniti khaimani a party tiki hai se. Jephuru Tiprasa rok CPM logi rikha, CPM ses, finish. Bwskango jara jara hai kok saya rokno chwng tini media ni bisingtwi ang kok kwchangno muchungo. Nini bisingtwi phano wngthung, chini jotoni bisingtwi no nono chwng phunuknai. Tini yaba, khwna yaba, waisa ya waisa chini manthai Tripartite Agreement plus Greater Tipraland tubui phainai hai se. Abo tini mayang mano, khwna mayang mano, waisa waisa manai hai se. Suja kok. Abo norok bisas ma tongnai, poito ma tongnai. Poitoni bisingtwi swabhabik, obviously successful wngnai. Choba success wngnai hai se. Acha, yang.